wawazifumu lero ndabwera nkhani yake kuzana ndi mnyamata amene anapanga chibwenzi ndi mkazi kwa zaka 5 koma atalowa m'banja sanathe chaka banja lija linatha. Mnyamata amene zina lake ndi Fanizo komanso Patience anali pa chibwenzi kwa zaka 5 kenako anapanga chiganizo chokwatirana chaka chatha pa 13 February ndi pamene anapanga chiganizo chokwatirana ndipo anthu aja anakwatirana. Atakwatirana madezo oyamba ankakhala bwino koma kenako zinthu zinasintha pa 9 October pamene anayamba kukangana zotsatira zake banja lawo linatha. Litatha wina lisanamboyendera yake. Fanizo anapitiriza kupanga business yake komanso Patience anapitiriza kupanga zake zimene amapanga ti ma business. Nde Fanizo mu chaka cha 2026 mu pa 28 February anakumana ndi mtsikanayo analowa misala. Mtsikanayo ankamuseka Fanizo, anakupanga chipongwe, banja lako linatha, anakupanga chipongwe. Fanizo zinamukuza kodi iye akamba zoti chani. Ankamfunsa koma wamisala uja sanathe kulongosola bwinobwino. Ndekenako anaganiza zopita kwa abusa. Atapita kwa abusa anawafotokozera kuti ine ndenda kumana ndi izi. Koma wamisalayo sanathe kundifotokozera ife kuti ndi wamisala. Koma amango ndizo zoti anakupanga chipongwe, banja lako linatha, anakupanga chipongwe, banja lako linatha. Ndizimina makamba ndaranthosa zoti chani chifukwa chokuti ineyo banja linatha. Tanduzeni chuchitika ndi chani. Busa uja anamupempherera kenako anambomuwuza Fanizo, uziwa chani anthu anakupanga chipongwedi zoonadi ndipo wamisala uja ndi zoonadi amanena zoona. Iwe chipongwe anakupanga tsiku limene munkapangisa ukwati wanu, wina wake anakupasa zinthu ndipo zinthuzo zimene unatengazo unakazika m'nyumba mwako koma kuyambira pomwepo mtenjene mu nyumba mwako mulibe ndipo unathamangisa mkazi wako opanda chifukwa. Ndeni kapange manji anamuzaza kuti ndikupempherera komanso upite kwa mkazi wako ukamupepese. Fanizo anabwerera kwa Patience anamupepesa ndipo busa uja anamupempherera panopa abwererana akukhala bwinobwino ngati banja. Ndipo mbusa uja anawawuza kuti akachose china chilichonse nyumba muja kapena samuke asiye china chilichonse akambe moyo wawo wasopano. Ndipo Fanizo anapanga zimenezi. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro azimayi azibambo choti muziwe ndichi anthu amene amabwera pa ukwati wanu si wonse amene amabwera kuzopasani mphaso. Ena amabwera nzinthu zoti azopangeni chipongwe, amopasani ndalama zija mmausupani inu kumara awarisupa osazozoti afuna kupangeni chipongwe. Muone anthu ambiri amatheka kukhala pa chibwenzi kwa zaka 15 koma mubanja zaka ziwiri banja latha. Iwe kumazifunsa koma alipo tili pa chibwenzi timamvetsetsana zinakhala bwanji. Vuto nthawi zina zake samakhala iwo koma anthu ena akanapanga chipongwe. Zikuchitika zimenezi ndicho ndi akuluakulu. Ndalama zimene mmalandira posupidwa zija inuyo akwati simukuyena muzigwire. Tumeni munthu akasiye ku banki ndalama zija ino musazigwire. Zimphaso zimene amupasani zija ino musazitenge kupita nazo nyumba kwanu. Apaseni anthu kamakolo anu apaseni ino kaguleni zanu za nyuwani ndi ndalama yanu kakeni nyumba mwanu. Fa anthu ena ake amabwera ndi zawozo kumazopasani beseni ino kumana kupasani beseni osaziwa zoti akupangani chipongwe. Chonde akuluakulu khala nochenjera osamagona akuluakulu. Chimodzimodzinso muzione munthu achuma amatha kumuona munthu opunduka akupempha koma amamudusa vu koma ndalamazo ali nazo anakatha kumupasa koma samamupasa. Muziwa chifukwa chake pali chifukwa. Anthu ambiri ndi mambo okamba anthu olemenawa ndanti moyipa tamoneni wakomana ndi munthu opundukapo sanampase 71 nandi. Iwo aja amakhala aziteteza chifukwa anthu ena ake amabwera ngati opunduka ukangopasani ndalama chonchi mavuto moyo wako wonse amayambika. Umambo kuvutika akubera mwayi palibe imenga pange kuvutika mpaka nakufa. Enaso anthu opundukawa amachokera ku sataniki. Anthu ena kisimaziwa zimenezi koma zikuchitika. Opunduka amenewa amachokera ku sataniki koma bwera ngati akupempha afuna kubereni mwayi. Ndaka nguberani mwayi makazi uli mwapita penepo. China chonse mmene mungapange palibe chimene chingatheke. Ndimakhala ndikukamba ngati mufuna kuthandiza anthu pitani ku orphanage kuli ana amasiye kathandizeni akakuthokozani osakumana naye munthu munjira kunthandiza. Lekani chonde akuluakulu lekani.